Leikhiya ngathor, rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Namrei Raphei Sorkar Worshimli Chishotme vāshun haira. Zingrot makazat hina Jiribamli tara phongda lei. Tripurawui CM State BJP kathāna Manik Sahana sāhaira. Aja The Tangkhul Express wui pao Chanmi Keishing ina pāmida lei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Raphei Model High School kala Namrei Primary School li chishotme khangachapna katam kashili kakashung vāthaira. Imphal Free Press wui pao athishurda Namrei Primary School li class 5 eina tangda lei kha chishotme matimang leida lei. Worshim building la zakshilāk eina leiya da Namreiwui acting headman Stephen Ronra Shimrayna Imphal Free Press li hānga. Maram hi state sorkar matailāk eina Education Minister la Education Department na khayangsangmilu da Stephen na khangakao phongshoka. Lākhavak, Raphei Model High School katamnao 53 wui vang chishotme matimang leida lei. Pao hi Raphei Katamnao Long President Somipam Vashumna Imphal Free Press li kahāng, Worshimwui building la zakshida lei, toilets la mathāda maleimana da hāngda lei. Namrei Primary School lila katamnao 55 leida lei chiya. Chiwui classrooms kaikhala angaret zakshinaoda class la mathāda makhuipaimana chiya. Worshim chiwui staff quarters la maleimana da hānga. Imphal Free Press na ground reports zatda Kamjong eina Ukhrul District li khalei sorkar worshimbingwui angaret vāyanghaira. Ava avā kala yaruina sorkar worshim mathāmei phalungra kachi hāngngarok haira chiya. Kala sorkarna maram hili mikzangmida yangsangmi khavai, katam kashi angaret mathāmei ngasak khavai kachihān leida lei da hānga. Zingrot marna kahaiwui vang Jirikongwui tara danger mark henshok kahaiwui vang Jiribam District nemkhamei pam kaikhali tara phonghaira. Jiribamwui Gamranga kala Leingangpokpi kaphongli zanghaira. Gamranga khaungwui shimlak 59 kada tara kaphong chili sāzihaira. Shim mativa khaithui haowa. Tara kaphongli sāzi kahaibing chili Gamranga Muslim Youth Club li ngayingkhui ngasakda lei. Kazing machatmada Jirikongwui tara phongkashokli shongfala sāzihaira. Jirikongwui eina Gamranga Muslim khawui khuchoikhup shongfa thingmihaiakha Manipur eina Assam khangaruili zat sāziki kachina. Hilighat GP Pradhan L Samarendra na tara kaphong pam chi vāyangda relief otla vāyaohaira. Zingrot hithā vāshungakha Jiribamli tara kaphong shokfara chida lei. District Administration, MLA representative, local panchayat kala members zangda relief camp li vāda relief materials vāmihaira. Leingangpokpi pamlila shim mati tara kaphong chili ngaphum haowa. Tripura BJP State President Rajya Sabha MP Dr. Manik Saha li state chiwui Chief Minister sāda kapangsang haira. Tripurawui CM sākasā Biplab Kumar Deb na kasuirak resignation misangda Saha na state chiwui 11 CM sākahaina. Sahawui tuingashit khamila Raj Bhavan Agartala li khuikaka Governor Satyadev Narayan Arya na tui khami otsin khuikamiya. Khareli Congress wui mi sākasā Saha na BJP li 2016 kum vākazangna. 2018 li BJP Tripura President kapangsanglaga Saha na Rajya Sabha li kaka samkaphangna. Nagaland 2023 polls wui vang NPP na alliance sempaiya da leida lei. Zingkumva Nagaland Assembly election wui vang National People's Party na ning ngarai kacha parties kateili ngashikpaiya kachi hi Nagaland, Tripura kala Manipur wui NPP National General Secretary in charge M Rameshwar Singh na Dimapur li hānga. NPP National General Secretary M Rameshwar Singh na hāngda, NPP kathānabing Nagaland li party wui ningrin maramli ngasanda lei. Meghalaya li BJP eina alliance leisir, Nagaland lila alliance semkhavai khamong shoda lei da hānga. BJP li ot sārumngaira kaja Prime Minister Narendra Modi na North East wui vang machukmida Act East Policy hila khamataiya akha sāda khuida lei kachi hi NPP kathāna china hānga. NPP wui vision hi Voice One North East na kachi hi hāngda rākhara Nagaland elections hilila chi shura da party kathāna china hānga. Pao katei manganāranglakha kashanakha break khuisa. R&T Institute and Aviation Academy, Imphal, is organizing a one-day walk-in interview for international air hostess training and airport operational staff training on the 20th of May 2022 at Shalom Cafe, Wino Bazar, Ukhrul, from 9 a.m. to 3 p.m. The institute will be here for the second time. So far, the institute has provided placement to three of the trainees as cabin crew for Indigo Airlines from the first walk-in interview in Ukhrul. Join R&T Institute and Aviation Academy and live your dreams. Dr. Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Dr. Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 a.m. to 4 p.m. Sunday li na 8 a.m. to 12 noon na. Appointment wui vang 977-406-5535 li call sāmipai. Central Nagaland Tribes Council, CNTC wui kazip kala ngashan ranyei kupsang haira. DE Hall Wokha li kazipda ranyei chili Central Nagaland Legislators Forum, CNLF members na CNTC kala Naganaobingwui vang phākhavai maramli ngasan haira. Nagaland State Deputy Chief Minister kala Central Nagaland Legislators Forum, CNLF wui Treasurer Y Patton na khamatuili CNTC na Naganaobing khokkha kasā khuikharāli ot ngarut khuiki kachi maramli matuiya. Naganaobingna hāngran hāngshap phalungra kachi hi hānga. Naga political solution hi sāngna rāhaira kachi hāngda Core Committee member sāda Chief Minister Neiphiu Rio, Patton zanglaga Prime Minister Narendra Modi eina Home Minister Amit Shah li Delhi li samphangra da hānga. Naga solution makhuirāra akha President's Rule haihaolu da Modi eina Shah li rinsit hānghaora da Patton na hānga. Finance Secretary sākasā Rajiv Kumar na Chief Election Commissioner ngapham khuihaira. Kumar na Sushil Chandra li kashin kasāna. Kumar na Election Commission masāranglakha Public Enterprises Selection Board wui Chairman la sāsāya. Rajiv Kumar makuda kaphangā Chief Election Commissioner, CEC kasāna. Kumar na ot ngarut rimeikapta President eina Vice President elections kakapang election khuikāura da leiya. Kumar na kahāng Commission china zatrā kahai kashichin consultations method shurpapamra kala consensus kasem reforms khuikharāli sāran sāra kachi hānga. EC wui President eina Vice President makhu phei kathāli vāsāra da leidalei. 2024 Lok Sabha polls kala Assembly elections bing Kumar na yangsangki kachina. Kumar wui otpam 2025 Marun kachāng vāpaira. Lieutenant General KK Repswal Sena Medal, Vishisht Seva Medal, Chief of Staff, Eastern Command na Headquarters, Inspector General Assam Rifles, South, Mantripukhri li aya vāyanghaira. Chief of Staff li IG Assam Rifles South na security angaret kala khangarān sākahai maramli pheichithei haira. Security wui vang khangarān sākahai theikhuilaga General Officer china ningyāng khaung phongshok haira chiya. Assam Rifles troops na ot sāda khaleilila mayākhangai phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Namrei Raphei Sorkar worshimli chishotme vāchun haira. Zingrot makazat hina Jiribamli tara phongdalei. Tripura wui CM state BJP kathāna Manik Saha na sāhaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya kala sokhami zimiksho ngasāserranu.